Pyramus et Thisbe. Juvenum pulcherrimus altera, quas oriens habuit praelata puellis, contiguas tenuere domus, obedicitur altam coctilibus muris ginxisse se miramis urbem. Notitiam primosque gradus vicinia fecit. Tempore crevit amor. Taedae quoque iure cuisent sed vetuere patres, quod non potuere vetare. Ex aequo, captis ardebant mentibus ambo. Conscius omnis ab est. Nu tu signisque loquuntur, quoque magis tegitur, tectus magis aestuat ignis. Fissus erat tenui rima, quam duxerat olim cum fieret paries domui communis utrique. Id vitium, nulli per saecula longa notatum, quid non sentit amor, primi vidistis amantes, et vocis fecistis iter, tu taeque perillut, murmure blanditiae minimo, transire solebant. Sae pubi constiterant, hinc Thisbe Pyramus illinc, inque vices fuerat captatus anhelitus oris, invide dicebant paries, quid amantibus obstas, quant erat ut cineres toto nos corpore jungi, aut hoc si nimiumst velat osculadanda pateres, nec sumus ingrati, tibi nos debere fatemur, quod datus est verbis ad amicas transitus auris. Ad solitum coiere locum. Tum, murmure parvo multa prius questi, statuunt, ut nocte silenti, fallere custodes, foribusque excedere temptent, cumque domo exierent urbis quoque tecta relinquant, neve sit errandum, latos patiantibus arvo, conveniant ad busta nini, lateantque sub umbra arboris. Arbor ibi niveis uberrima pomis, ardua moros erat, gelido contermina fonti. Calida per tenebras, versato cardine, Thisbe egreditur, falitque suos, ad opertaque vultum pervenit ad tumulum, dictaque sub arboles sedit, audacem faciebat amor. Venit ecce recenti caede leaina boum, spumantis oblita rictus, depositura sitim, vicini fontis inunda. Quam, proculat lunae radios, Babylonia Thisbe vidit, et obscurum timido pede fugit in antrum. Dumque fugit, tergo velamina lapsa reliquit. Od lea saeva sitim, multa compesque unda, dum redit in silvas, in ventos forte sin ipsa, ore cruentato, tenues laniavit amictus. Serius egressus, vestigia vidit in alto pulvere certa ferrae, totoque expalluit ore, Pyramus. Od vero vestem quoque sanguine tinctam reperit, una duos inquit, nox perdit amantis, equibus illa fuit longa dignissima vita. Nostra nocens animast, ego te miseranda per emi, in loca plena metus, qui iussi nocte venires, nec prior huc veni, nostrum divellite corpus, et scelerata ferro, consumite viscera morsu, o quicumque sub hac habitatis rupe leones. Sed timidist optare necem, velamina Thisbes tollit, et ad pactae secum fert arboris umbram. Ut qued edit notae lacrimas,
dedet oscula vesti. Accipe nunc inquit, nostri quoque sanguinis haustus, quoque erat accinctus, de misid in ilia ferrum, nec mora, ferventi moriens i vulnere traxit. Odiacuit resupinus humo, cruor emicat alte, non aliter quamcom vitiato fistula plumbo scinditur, et tenuis tridente foramine longas eiaculator aquas, ad quictibus aera rompit. Arborei fetus, ad spergine caedis in atram vertuntur faciem, malefactaque sanguine radix purpureo tinguit, pendentia mora colore. Ecce metum ondum posito, ne fallad illa reddit, juvenem quoculis animoque requirit, quantacque vitarit narrare pericola gestit, utque locum, et visa cognoscit in arbore formam, sic facit incertam pomicolor, haered an haec sit, dum dubitat, tremebunda videt pulsare cruentum membra solum, retroque pedem tulit, oraque buxo pallidiora gerrens exhorruit aequoris instar, quod tremit ex igua cum summum stringitur aura. Sed postquam remorata suos cognovit amores, percutit indignos claro plangore lacertos, et laniata comas amplexaque corpus amatum vulnera supplevit lacrimis, fletumque cruori miscuit, et gelidis in vultibus oscula figens. Pyrame, clamavit, quis de mihi casus ademit. Pyrame, responde, tua de carissima Thisbe nominat, exaudi, voltus quattuor iacentis. Ad nomen Thisbes, oculos a morte gravatos, Pyramus erexit, visaque recondidit illa. Quae, postquam vestemque suam cognovit, et ense vidit ebur vacuum. Tua te manus, inquit, amorque perdidit in felix. Est, et mihi, fortis in unum hoc manus est, et amor. Dabit hic in vulnera viris, persequar extinctum, letique miserrima dicar, causa comesque tui, qui qua me morte revelli eo sola poteris ne morte revelli. Hoc tamen amborum verbis estote rogati, o multum miseri meus, iliusque parentes, ut quos certus amor, quos ora novissima iunxit componi tumulo, non invidiatis eodem. At tu, quae ramis arbor miserabile corpus nunc tegis unius, mox est ictura duorum, signa tene caedis, pulosque et luctibus aptos, semper habe fetus, gemini monumenta cruoris. Dixit, et aptato pectus mucrone sub imum incubuit ferro, quod ad huc accaede tepebat. Vota tamen tetigere Deus tetigere parentes, nam color in pomos dubi permaturuit ater, quodque rogi super est, una requiescet in urna.